Non labangso press meet along neli ahin pen nangtung lalo. Non tarik 21, chiklo lo, 7 APHLC Foundation Day, ingdeng throksi labangso APHLC Foundation Day katalon along Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan chingri nangtung lalo. Nanglitum jat asai le do seta halaso arni abangke nangchetongdunvekji aphansi nangtum aphan chingri ponlo, nangtum channel hoi pen. Athema APHLC aparty karjap lake inglong akhei aphan si karjap. APHLC aparty karjap lake itum Hemprek apharman si karjap. Lasi komat abangphusi Hemprek nangvekji pu aning arlo pen kematha atum anke labangso Foundation Day along nangchetongdunvekji aphansi nelitum ahin pen chingri ponlo. Athema ilitum jongsi ning isivet ave, ilitum jongsi iklaivet ave pulo tangte itum akemang ademand itum pele un-edetji. Jat punon itum Hemprek longvek nangji, jat punon itum Sixth Schedule arong ateng pen kengkam chejorsi itum keche kebe aphan itum adin along pen alangtum aphan voter list abang amen nangthanvek nangji. Athe halabangso a-spirit abangke Karbi Anglong arat abangphutin ta aning along pen chepahelo nangne. Pini arni Karbi Anglong arat aning kethe ta lahelo. Itum adet longri keche kebe atum nangcheraidetlo. Lasi latum aphan dak pen kapedamji aphan ke itum ron mai kechethur pen ke un-e. Lasi aron ateng pen kengkam chejorsi, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejorsi, Council along keche kebe atum aphan voter list pen amen nangthanvek nangji pu alam pensi APHLC arni pini arni anta kengkam chejor vangbom lapen Hemprek pelongvek nangji halaso kemang mesi atum vangbom. Lasi Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat lapen ke ilitum along nangchelangdun non Adivasi akhei atum tame do lapen ke Assamese Khilonjia atum tame do, alanglitum an aphan chungrilo nelitum nangtum helo channel hoi pen kadokave itum inglong arat kachesong along alanglitum tame kevangji lapen inglong arat do-an itum party dhorom chipupe pin pen thang ningso ninghi ave pin pen halabangso arni nangchetongvekji aphan. Ma labangke menmen ta thakphit un, athema APHLC asong ke dak Karbi Anglong chariri pinlang. Kedamtang malo chari ke Congress charilo, BJP charilo. Te BJP kachari ahut dak Karbi Anglong pu along ante Pawan Kumar pen Ajit Kumar Dey Bongali aphan ticket kipi chenglo pu Himanta Biswa Sarma ha Hamren along kehang artho pringet pringet dak Karbi Anglong aphurkimo along ke BJP atum helo Bongali aphan ticket kipi chenglo pu dak kehang asar lang tekang ke ante lake. Hala ka parlin kali mante. Pini APHLC atum parlin ma parlinle ma. Pini dak kipu abangke inglong arat atum asi thurlong chonangji lapen joklong chonangji lapen bihar bihar ke long chonangji, longle phelang long chonangji pu. Jongsi la parlin phak kurat atum ningje non. Parlin phak pulo tangte penap penap pen keche aphan itum ticket pipo apar ke. Jongsi keche aphan pinangne pu jongsi ta kaparlin thulang pulo tangte. MLA Dorsing Ronghang ke hai rat athengno ningje tha. Keche aphan ticket pipe pu APHLC atum kaningje ke lake parlin pu ningje tha la. La ningjelo pulo tangte rat kopisi ma thai ma la chechinipo. Lahelo la chihek pen thai ke lahelo. Lapen development asai klem along sitame latum abang ke. Khe khe. Alanglitum kachingthur asai klemji pulo klem non. Sitame APHLC pen kipudun abangke ansose pangjang non. Alanglitum alam chak ateng pen klem non. Non longle patta ronji pulo ronvek nangpo lake. Ronvek nangpo. Seta laso keron ahut ta nangli duk thomkep seta nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte longle patta nangchekhe. Lake kachingthur asai lo mante. Nangli keduk longle pharkre hini lutchok seta nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte Orunodoi nangpi-ikthe. La kachingthur asai lo ma. Lunsing Teron kehai asonson BJP aparty kali pulo tangte netum ke boreng abasai sakori pi-ikthe pu. Lake ante development lo ma. Nelitum kipu abangke keduk thomkep amonit lo pulo tangte lake jok aparty, jok aphan le kroi seta laphan ke pinangpo. Hala keduk ke party pen kachera ba bede ke, ahem an cholongle pulo tangte laphan ke ration card pinangpo, people of BPD ke. Direct tha, Diphu Medical College along si kechelang lang noi. Komatne komatne ke ahem jok ta boreng abasai ave seta laphan ration card pipe pipolo APHLC apot. Anke keso chelanglo pulo tangte Ayushman card avepo, latum keso abill chipiji aphan tangka chipi aphan pilo, ahem hidi longle lapen chelong chenong chejorsi latum chipi nai. Lake chingthurlo ma. Nelitum longle patta ronri pu, itum ne pupe ke ante. Keduk aphan longle patta piri pu nelitum pupe pi pachetang non. Ta party pen phlakri. Lasi nelitum pudun. Lasi nelitum ke kachingthur aphan nelitum khangkhe. Lapen ha Biswanath Chariali along Karbi Student Hostel kekim. Lata nangkekoi abangke kachingthur amo keklem along asiksak pu mati di. Kim non. Ingdeng thom kali ingdeng pho kim non hadak. Ihum kali hum thom kim non hadak. Sita kuti isi ra lakh phokep adim along abangke la aban hem along ingdeng si padon unlok ma jut kuti isi tangka jut-etlo puke lake. Kroidundak po nelitum ta. Ha ta ha aban ahem thulang. Ningkan kep aphrang kekimtang ahem alongsi badunlok ingdeng si lasi kachingthur asai pu. La nelitum kroi-ikthe. Ko-an ma tangka panong la kim pemenot. Hala helo nelitum ahin pen puji ke. Tangte kijutsi. Mahila aphuthak abangke nelitum ahin pen puji ke lahelo. Lake sorkar pen bang aron tin chongtang dolo. Aron ateng pensi phur nangpo. Lapen la koila ke lake chingjokjelo ke mati. Lasi itum aphan kenangsot angdeng ansi lake phur nangpo. Lason athaksi Arlong Sangti pu non ilitum Sangti kiphur pu abang ta langroi langjeng nahok hechit. Arlong ta nangpo ke, akenangsot do ke ilitum hem king kadokave ta akenangsot do. Lasi akenangsot an abang ilitum phur nangpo, lapen en nangpo. Sitame akele abang chokchelo. An kecho ason amamrang kelong abang lake siksak pu okran heno pu lasi. Sangti Arlong koila sitame akenangsot an itum en nangpo lapen abat abangke enedet nangpo. Lake dak kesong party dhorom alam ke lake vangvelo. Lasi nelitum ahin pen ta aron pinchong nangpo, akenangsot an itum phur nangpo, laso ateng si dam nangpo lapen abat an abangke lake ilitum khang nangpo. Kachari. Di pon pedi klem. Lanchot. Ko-an armu chetongpon sir laso. Nelitum non kelang ateng lapu khomosti tin along pen itum birta chelong ateng pu la kejum nai ta suri phokep ke per day ji puson itum arjulonglo lapen mane maximum si itum kipulo. Lasi halaso arni ko-an arat chetong ma pu abangke non exactly abang itum puthe sitame itum lapu birta keche-en ateng pen te maximum itum suri phokep armu chetong pusi itum birta lo. Lalu.